Shanti. Om Merciful Shanti. Bestower, donate as a master bestower. Brahmins cannot donate to Brahmins, but they can cooperate with one another. So become a great bestower and a greatly cooperative soul. You are the children of the bestower, and you must therefore continue to donate as a bestower. At that time, you will not give to others in their hand, but every soul in your kingdom will be full. This is the reward of being a bestower at this time. Therefore, do not think that one did this, that one had done this many times, but become a master bestower and continue to give. ที่ยิ่งใหญ่ Om Shanti, everyone. อมชันติทุกคนโอเคดีใช่ไหมสบายดีนะ Baba said it's the happiness that makes you fly. บาบอกว่ามันเป็นความสุขเนาะที่ทำให้เราเราสบายหนึ่งในประเด็นที่สำคัญของความสุขบาทำให้เรานั้นเป็นของท่าน So when Baba adopted us, ดังนั้นเมื่อบานำเรามาเลี้ยง make us his heirs, ทำให้เรากลายเป็นทายาทของท่านสำนึกรู้นี้หากเรารักษาเอาไว้ brings lot of happiness. แล้วอย่างแน่นอนค่ะมันก็จะนำความสุข But มาให้ still there won't be happiness. เนาะแต่หากเราลืมเราก็จะไม่มีความสุขหรอกงั้นบานั้น Tempting attraction. ก็มักจะแบบว่าล่อใจดึงดูดใจเรานะคะครั้งหนึ่งบาบอกว่า หากลูกต้องการที่จะกลับไปกับพ่อ Fly, so you have to fly พ่อ on. บินลูกเองก็ต้องบินด้วยเหมือนกัน When you fly, you can come with me. เป็นเพียงเมื่อลูกบินเท่านั้นถึงจะสามารถไปกับพ่อได้ ถ้าลูกเดินลูกก็ไปไม่ได้ You have to remember this. ดังนั้นเราเองคงต้องจดจำสิ่งนี้นะคะ เก็บความคิดนี้เอาไว้ในจิตใจของลูกบาทำให้เราเป็นท่านเป็นอะไรบางอย่างที่เรียบง่ายนะแต่บางทีมันก็ไม่ได้มีความซาบซึ้งมากถึงขนาดนั้น ทุกวันค่ะเป็นเหมือนกับการยังรู้ใหม่ๆการเป็นผู้ประทานที่ยิ่งใหญ่ วันนี้บาเองก็พูดถึงนะคะการเป็นดวงวิญญาณที่ให้ความร่วมมือโดยทั่วไปแล้วในทางโลกเนี่ยในฐานะที่เป็นลูกๆของบานะกับเราเรียกคนที่เขาไม่ได้มาเป็นประจำค่ะว่าเป็น contact soul คือดวงวิญญาณที่อยู่ในสายใหญ่บางก็เรียกว่าเป็นดวงวิญญาณที่ให้ความร่วมมือแต่วันนี้บากำลังจะบอกกับเราให้เรานั้นให้ความร่วมมือนะคะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆที่จะให้ความร่วมมือกับไม่ให้ความร่วมมือหากงานนั้นเริ่มต้นทำไปแล้วเรายื่นนิ้วของเรามาให้เราก็ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเนาะหมายถึงทำให้มันจบสิ้นลงมันก็เป็นเหมือนกับเรายื่นมือค่ะยื่นมือช่วยนะคะในทุกงานมันก็เป็นธรรมชาติของคนที่มีให้ความร่วมมือผู้คนนะโอ้ทำอยู่งั้นเราทำด้วยกันดีกว่าเนอะขอให้เราได้ทำให้มันจบสิ้นนี่ก็เป็นความร่วมมือด้วยเหมือนกันบามักจะยกตัวอย่างค่ะอาจจะเป็นเรื่องของการยกภูเขาทุกคนยื่นนิ้วของตัวเองมาหรือว่าจะเป็นงานไหนๆก็ตามในวิธีใดก็ตาม
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่วมมือแค่ข้างนอกด้วยนะคะ But should have this attitude แต่ว่าเราควรจะมีทัศนคตินี้อะ that is Baba is lifting หากบาบา Kalyug, iron กำลังยกภูเขาของกะลียุค and Baba says everyone's finger is required. บาบาถึงบอกเนาะนิ้วหรือมือของทุกคนนั้นเป็นที่ต้องการ Whatever departments are given, ไม่ whatever ว่าจะเป็น tasks we are หน้าที่ไหน given, แผนกไหนก็ตามที่เราท that we have to be constantly ำแต่เราเองนั้นน่ะต้องสม่ำเสมอค่ะ ที่จะมีความคิดที่บริสุทธิ์นี้ and when ฉันเองอ่ะควรที่จะหาโอกาสหรือมีโอกาสที่จะให้ความร่วมมือและเมื่อเราร่วมมือบาบาบอกว่าบรรดาราของลูกก็จะอยู่อย่างเต็มเปี่ยม everyone will have that fullness. ทุกคนก็จะอยู่ในความเต็มเปี่ยมนั้น So just have a determined ดัง thought. นั้นน่ะขอให้มีความคิดที่มุ่งมั่น I have to be master donor. ฉันน่ะต้องเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ To be cooperative. หมายถึงฉันเองนั้นต้องให้ความร่วมมือ It is very easy to be a leader, เป็นเรื่องง่ายนะที่จะมาเป็นผู้น but for cooperative soul, ำแต่ว่าในการที่ฉันเป็นดวงวิญญาณที่ร่วมมือ เราเองน่ะต้องถ่อมตนเนาะคืออาจจะไม่ได้เป็นผู้นำในทุกงานนะคะ เพราะว่า you don't know and ส someone มมติว่า tells you, เธอไม่รู้อ่ะ อีกคนนึงเขาก็บอก ว่าโอ้เขาต้องการความร่วมมืออะไร it's like two hands of the body. มันก็เป็นเหมือนกับมือสองข้างค่ะ With one hand we lift something, ถ้ามือข้างหนึ่งยกอะไรอย่างหนึ่งนะ แล้วมันหนักอ่ะ the left hand automatically lifts. เนอะอีกข้างหนึ่งอะค่ะ ก็จะช่วยยก แล้วพอบอกว่ามือสองข้างอะค่ะ ยกทั้งคู่มันก็ทำได้ ความสัมพันธ์ของเราในครอบครัวก็เช่นกัน เมื่อเราคิดว่านี่คืองานของบาบา That much cooperation like จริงๆ แล้วเนี่ยมันก็ควรจะมีความร่วมมือไม่มากถึงขั้นนั้น 5 นิ้วนะคะ ของมือหรือว่ามือสองข้างก็ตามเราก็จะพบว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ธรรมชาติได้ให้กับเราอะค่ะ เขาก็ทำให้เราอยู่ในสมดุลในแบบนั้น ทันทีที่สมดุลเสียไปในรูปแบบไหนก็ตาม then either there is obstacle, there is นะ sickness, มันอาจจะเป็นอุปสรรคอาจจะเป็นความเจ็บป่วยโรคภัยนะ เป็นเพราะว่ามันขาดสมดุลน่ะ so same is like เป็นเหมือนกันเลยค่ะ creating that balance in the sense of การสร้างบาลานซ์ในแง่ที่ว่าทุกคนเนาะ within the family and ในครอบครัวเนี้ย center ในศูนย์งานรับใช้ของบาบา extend hand ควรจะยื่นมือของพวกเขา and success is there definitely ความสำเร็จนั้นแน่นอนเลยก็จะอยู่ตรงนั้น success but ไม่เพียงแค่ความสำเร็จ in golden age in your kingdom ในยุคทองในอาณาจักรลูกไม่ได้ให้สิ่งไหน say you give you receive right แต่ให้ไปเราบอกว่าโอ้เราให้สิ่งที่เราให้เราได้รับเนาะ you won't give แต่ในยุคทองอ่ะเราไม่ต้องให้นะ you are not donors in golden age เราจะไม่ได้เป็นผู้ที่ทำทานหรือให้ทานในยุคทอง everyone is full because of แต่กระนั้นนะคะทุกคนก็เต็มเปี่ยมเพราะมันเป็นผลลัพธ์นะ at confluence age ของสิ่งที่เราทำในสังคมยุคนี้ so Baba explains us there ดัง are นั้น so บา many บาอธิบายกับ benefits. เรา มันมีคุณประโยชน์เยอะมาก Some people feel happy when they get something but บางคนก็บอกว่า feel very happy if we could แล้วเรา give ทุกคนนั้น even ก็มีความรู้สึกดีเนาะที่เราได้ there is very ให้อะไร deep บางอย่าง contentment มันมีความพอใจที่ลึกล้ำมาก ๆ เลยอยู่ข้างในกับสิ่งเนี้ย forward all over เราก็มองหาค่ะรอคอยอะนะคะ ว่าโอ้ที่ไหนมั่งที่เขาอยากได้ความร่วมมืออะ because it's a big unlimited family เพราะวันนี้คือครอบครัวใหญ่ที่ไม่มีขีดจำกัด so as much our heart ดังนั้นมากเท่าที่หัวใจของเรา ของการเป็นผู้ให้เป็นผู้ประทาน that much very naturally มากตามนั้นเลยนะคะอย่างเป็นธรรมชาติ keep cooperating ก็แต่ให้ความร่วมมือ จริง ๆ แล้วเนี่ย the souls ดวงวิญญาณส่วนใหญ่ yeah, ในยักษ์ย่าเนี้ย who have been given more responsibility ที่มีความรับผิดชอบมากกว่านั้น the quality of cooperation
แล้วจริงๆแล้วนี่เองอะนะคะ ก็คือหนึ่งในคุณสมบัติเนาะความร่วมมือเขายินดีเต็มใจอ่ะเต็มใจเสมอเลย ที่จะร่วมมือ เรารู้ว่ามีสถานที่ใหญ่มากๆเลยค่ะในมัทุบันที่ถูกสร้างด้วยความร่วมมือของทุกคน เมื่อเร็วๆนี้มีบางคนตั้งคำถามใหญ่มากนะครอบครัวบีเคได้เงินทองมาจากที่ไหน ใครคนหนึ่งเขาก็แบ่งปันประสบการณ์ของเขาของยานสโรวาแล้วเขาก็ได้ให้การคำนวณแบบอย่างดีกับทุกอย่างและนี่ประกาศมณีบอกให้ทุกคนให้1 รูปีมีคนบอกว่าอ้าวถ้าเกิดมีคนไม่ให้ล่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วบางคนเขาอาจจะได้ให้มากกว่า1ก็ได้อาจจะให้5หรือ10ก็มีการคำนวณนะคะว่าต้องใช้กี่10 ล้านรูปีอ่ะที่ถูกสะสมเนาะเพียงแค่ด้วยการให้แบบนี้ นี่คือตัวอย่างค่ะคนเลยนะความร่วมมือของทุกคนสิ่งที่ต้องการนั้นน่ะก็คือความสำนึกรู้ที่สูงส่งไม่ใช่สำนึกว่าฉันเป็นคนให้แล้วคนอื่นให้ไหมอ่ะฉันอ่ะก็ให้แค่ในส่วนของฉันเท่านั้นก็พอฉันเลยคิดว่าโอ้ให้มากที่จะสามารถให้ได้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่สมบัตินะแต่ยังรวมถึงเวลาด้วยไอเดียด้วยแผนการด้วยไม่ว่าจะทักษะใดๆก็ตามหรือความสามารถคุณสมบัติพิเศษใดก็ตามที่มีเพียงแต่เสนอค่ะฉันอยากจะเป็นผู้ให้ทานแบบนี้ฉันอยากจะให้ความร่วมมือในวิธีนี้ดีได้เห็นโปรเจกต์ค่ะที่แบบว่าได้มีการทำมันนะคะด้วยการมอบเนาะเสนอเมื่อเราออฟเฟอร์หลายอย่างค่ะในระหว่างช่วงของแดดดี้ประกาศมณีหลายคนก็มาแล้วก็เสนอและจากสิ่งนั้นเองค่ะงานนั้นก็เสร็จสิ้นนะคะสำเร็จได้นะคะผมชันติ evening, Deepartivar. Wait for Didi. It's amazing. Already 18 days into the month, and we're still learning new things on this topic. It's as if, the depths have not been fully explored, or maybe more than the depths, it's the subtlety. So even though it was a couple of weeks, maybe last week, the week before, and I still had questions. There were still questions because something new would come up, and then you would ask a question about that, and you would forget about the previous one, and then you look over your notes and you find that there were both those unasked questions, but yet somehow answers came. And whether it was in the subsequent interviews or classes with Didi, or in one of Baba's Murlis, and as we listened to the classes and Didi's take on all these various things, it's of course giving us insights or some kind of a gauge in terms of our own selves as to our capacity to bestow or to have mercy. And one of the things that struck me today, that Didi always talks about, hello Didi, good evening, welcome. Thank you. Yeah, is, and not just because it's the days of Diwali, but one thing that comes up again and again and again
And I really do think that you have to be of a certain caliber to have that uppermost in your mind. The rest of us can say it almost like a mantra, but you really have an intention when you speak about giving blessings, about being a donor of blessings. Do you consciously see yourself as Lakshmi in a kind of a way? Do you embrace that image very strongly? I think that you have, as I say, that you have to be of a certain caliber, or you have to have certain resources in order to be able to be a giver of blessings, not just, okay, I'll help you with my words or my hands or whatever, but to give blessings. Can you take us a little more deeply into that? First important thing is to believe that, yes, that's what you can be in the sense of image of Lakshmi. You know, Saturday I was offering at one of the place and Baba said, awareness of what you are is like a little image in your forehead, not only point of light, but also Mahalakshmi. And what I find that one of the blessing or cooperation which is required for people to be consistent, you know, I remember as young teacher, spiritual teacher, when Dadi Gulzar said, it's very easy to start something, but very few are able to complete it, whether it is personal life or any task. She said, because there are some challenges, some difficulties, so most of the people just become careless or, oh, I can't manage, I can't do it. So one of the quality of Mahalakshmi is to get everything accomplished, you know, because that's what really is important in today's world. Like we all have started our spiritual journey, we have started Baba's Yagya, so we cannot just get tired or just say, no, I can't go on more, and just, you know, take my corner and say, well, not anymore. So at that time, my feelings are of granting. I said, you need blessings, you know. It's Baba who gives blessing, but the thought comes, not looking at why that soul doesn't do, why cannot do, but rather heart says that you should be able to do. It's like you are showering the blessing on the soul. That's what I experienced, that because like Baba says, everyone should be full. And if someone is not able to remain full, full and then not full, full and then half full, so you feel like giving the cooperation of the blessing to that soul. And it comes through the thoughts. So of course, my own image, but also image of everyone should be of that accomplishment. And as you said, they need to be full to give others. Yeah, it's the awareness. I think when you have awareness, like I liked when Baba said, Baba made you belong, you should be very happy, right? So it's a very simple point, but if we really inculcate that point, there will be experience of happiness, right? Mm. Yeah, I was thinking at the end, you know, when Baba was in the frame, I think the translation was something like, you know, remember, I'm always with you. Yeah. And I was going to ask you, what are the slogans like that that you maybe would like, that we could all really, really accept 100%? You know, That is why, you know, Baba speaks very few words. So any word like today, I took lot on Baba made us belong to him, so we should be happy. And when we are happy, we could be flying.
So it's every day when Baba speaks, if we take one aspect, to keep happy, keep flying, every day we can take one, kind of slogan, as Baba is always with me. Baba made me belong to him. So just take one point, and that is why we are using Awake Murli's a little part of it, so that we can at least take that and make that as awareness. I was thinking that again, where you are now, and for a long time, you have to deal with countless souls, not just talking about the limitations of the people that you live with or that serve in your area, but it's worldwide, and they come to you for all sorts of things. The more that increases, does that increase your mercy? In other words, if I'm just dealing with a few people, then there might be a limitation in some ways to my being merciful, but I assume that the bigger numbers that you have to deal with, there's more tolerance, there's more patience, there's a learning that human nature is not so black and white, that there's such variety. So do you feel that your mercy has increased the more that your work has increased? It's very interesting. There's no way that you can go sit in the corner and say you've done enough. It just, that the more you do, the more you're going to get to do. And so mercy, because if anyone is stuck because of any reason, or if anyone is confused, whatever reason, or not moving forward, and they are very, very good souls, good students, Baba surrendered children. So you do feel mercy, and not in the sense of, it's like, can we help them? Can I help that soul to move forward? Or at least that soul should be able to see what's the problem, what's the obstacle. So definitely there are those feelings, good vibrations of, and then you become bestower. But definitely recently, I just felt very strong that, oh, I have to be just merciful. As Baba said yesterday or day before, that you don't think why, you don't analyze, you don't judge them because of this weakness, this one is not moving forward. That was something very good, that if you are in self-respect, you will not look at their weaknesses or their obstacles, but rather you will be merciful and donor. That definitely I'm seeing more and more in me. I would think that to the extent that you are truly merciful, then you would even be able to come into words and express what you're seeing, what maybe the other person is not seeing, that that it's this thing that's preventing them from moving forward. But on the other hand, I might be cowardly, even though I may be seeing something, but they'll get upset if I tell them, or so how do I gauge that I have enough in me to be able to maybe come into words, with no feeling. So that is why first you have to create good feelings, loveful feelings, merciful feelings, and then say something. Then it will help the soul. Yeah. But otherwise, generally, there is not easy for accepting what is lacking, And Yeah. I feel because if that soul realizes, then change will happen. Soul will start flying, right? So if you have to say it, then you have to be prepared in the sense of with that pure feelings, that love, so that it's accepted, or something changes happen, when you say it, soul changes, or sometimes even without saying the change can happen. But there is a time we look for
right time to say what is needed to be said. Yeah. There was something that you had said, in other words, that related to this too, like to stop being the accountant. And it's like, well, I gave this much or I did this much, etc. And the question of like, well, where's my sustenance coming from? And you used a line, you said, to the extent that I give cooperation, the yajna will take care of me. Would you like to elaborate on that? I mean, because I know you're not referring to people who are living in centers or whatever else, that it's much bigger than that, isn't it? Yes, I think that we all are somewhere or other sustained by God and yajna, right? Whether you are at center or you are living in family. But as much I am honest, in the sense of, as Baba had been saying a lot about not expecting anything, but just become very, very lovingly cooperative with the yajna. You will find that how in many different ways sustenance will come to you, protection will come to you. Wherever you are, not necessarily in Madhuban, wherever you live, there will be this feeling in everyone to help you, cooperate with you, share responsibility, because these are very subtle powers and subtle qualities. So the way they get responded is also very subtle. Like I never have this thought, oh, nobody cares, nobody gives, never, because I always find there is always abundance, whether cooperation and everything. So I think that definitely, yeah, there you are more carefree, your trust keep growing every day. Generosity of heart grows too. I think I remember Daddy saying something along those lines that, if somebody's asking, who's going to take care of me or who's going to look out for me or whatever, that it was almost like they were setting themselves up for not receiving, whereas the one who just did and never even thought about it, didn't project into some place where they would need help, that automatically they receive that help. Yeah, we all have that experience, right? Yeah. I think we're time's up. So thank you so much. Thank you. More tomorrow. Thank you. Om Shanti. Om Shanti. Brahmins, donate as a master bestower. Brahmins cannot donate to Brahmins, but they can cooperate with one another. So become a great bestower and a greatly cooperative soul. You're the children of the bestower, and you must therefore continue to donate as a bestower. And at that time, you will not give to others in their hand, but every soul in your kingdom will be full. This is the reward of being a bestower at this time. Therefore, don't think, that one did this, that one had done this many times, but become a master bestower and continue to give. Now, be merciful and reveal your form of being a bestower. Om Shanti. Merciful and bestower. Donate as a master bestower. Brahmins cannot donate to Brahmins, but they can cooperate with one another. So,
Become a great bestower and a greatly cooperative soul. You are the children of the bestower, and you must therefore continue to donate as a bestower. At that time, you will not give to others in their hand, but every soul in your kingdom will be full. This is the reward of being a bestower at this time. Therefore, do not think, that one did this, that one had done this many times, but become a master bestower and continue to give. रहम दिल, दातापन, मास्टर दाता बन देते चलो। वैसे ब्राह्मण को दान नहीं कर सकते, लेकिन सहयोग दे सकते हैं। तो महादाता और महासहयोगी बनो। दाता के बच्चे हो तो दाता बन देते चलो, तब ही भविष्य में हाथ से किसको देंगे नहीं, लेकिन सदा आपके राज्य में हर आत्मा भरपूर रहेंगी। यह इस समय के दाता बनने की प्रारब्ध है, इसलिए हिसाब नहीं करना। इसने यह किया, इसने इतनी बार किया। मास्टर दाता बन देते जाओ। ओम शांति। Welcome to Vikti Journey, Bab Dada meeting the double foreigner children. Imperishable love of the heart brings each child close. तेरी शिक्षाएं और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं। मधुबन के वो दिन रात, मधुबन के वो दिन रात, बाबा तेरी याद दिलाते हैं। अच्छा अभी डबल फॉरेनर्स उठो, डबल फॉरेनर्स साथ निभाते हैं। तो ठीक है, डबल फॉरेनर्स खुश है। अच्छा इस बारी शांतिवन के बेद घर में रही हो ना। देखो हर स्थान का अपना अपना लाभ है। ऊपर का लाभ अपना है और शांतिवन का लाभ अपना है। यहाँ बड़ी
परिवार के समीप है, दादियों के समीप है, और वहाँ बाप दादा के कर्म भूमि के समीप होते हैं। लेकिन अच्छा लगता है या नहीं? थोड़ा थोड़ा याद आता है। बाप दादा को तो यही खुशी है कि डबल फॉरेनर्स की एक ही समय की संख्या बढ़ रही। संख्या के कारण ऊपर नहीं रह सके ना, तो संख्या बढ़ना तो खुशी की बात है ना। ट्रैवल फॉरेनर्स के सेवा के प्रोग्राम्स भी सुने, अच्छे प्रोग्राम्स बनाए, और एक बात देखी कि फॉरेन के बाप दादा को लिस्ट मिली है। किस बात की लिस्ट मिली? जो बाप दादा ने कहा था कि जो भी सेवा से स्नेही सहयोगी बने हैं, चाहे वर्गीकरण की सेवा से, चाहे कॉन्फ्रेंस की सेवा से, कौन कौन स्नेही सहयोगी बने हैं, वो लिस्ट दो। तो आज बाप दादा के पास नंबर 1 लिस्ट फॉरेन से मिली। इसके लिए मुबारक हो। बेफिक्र बच्चे, फिक्र का है था पापा बैठे। कारण क्या है? बेफिक्र क्यों है? कल क्या है, ये फिक्र क्यों है? क्योंकि दिल बड़ी है। जहाँ दिल बड़ी होती है ना, तो जो होना है वो हो जाता है, जो आना है वो आ जाता है। बड़ा बाबा, बड़ी दिल, बड़ा परिवार। होली आई है, आई मस्ती छाई है,